CPM na rokha BJP na rokha Congress no rokha joto no sung rokha tuma rokha ni rokisa one shot goi analysis khlaioi borok ni thani go okok no tuni ridi bomo IPF tirok tinisit 2009 ni simi khlai phaimani bisingo Tripura mothago thangoi CPM ni borok burung thanglaika nini 23 August Tripura land salma palai khable boli pore tring CPM rok raja kurui te IPF rok ha khagoi thangdi hi honai rok Tripura land banaiyo greater Tripura land banaiyo nei जों CPM no phunu khable Sara Tripura jugo 23 August IPF ni phai srai phale kebal Tripura mothago thangoi CPM ni borok Tripura land nangoi ni baserika saboni obodan IPF tirok no phunu gui tini sukjora sing orokha tamke borok sai tongka IPF tirok gundagiri khai IPF tirok gundagiri khai ni thangya IPF tirok borok busia borok sia borok rungya kho borok sia khongui tongmano siroi robane bangisi IPF tini asai I hawo chini ha hane jeng man sonman manai borok manai thangai thanani gai je nangkuk mani ei Tripura land no bahake mannai 2009 ni simi party IPF ti বিভিন্ন সময় বিভিন্ন রকম মুভমেন্ট খাইই তাবুক সাল জড়া তিনি 2021 নভেম্বর নি তিনি 5 তারিখ ই জড়া 6 তারিখ ই জড়াও जों ভাই সকাই লাইখা আং নাই নেই মানি প্রত্যেকটা বছর এভরি ইয়ার তিনি আন্দোলনী মুভমেন্ট যে খাই ফেমানি আবুনি আপগ্রেড না খাই নগৈ ফাই আবুনি kaham rezon na kai nogui phai tini hoito wan sukna o jaga borok kisa जों baike Tripura land adai khaichinai जों ma demano maya party IPF ti toda tongno tongya bibhinno rokom borok hoito jara non IPF ti khai tongnai CPM khai tongnai maybe onno party khai tongnai borok hoito wan sukmano IPF ti borok krikha ba IPF ti khai tongnai rok norok bokha durbolongi mano जों asuk borok kombai जों ki ma demano maya Pia angka jepru pano angkai se jenis ter belakana bisas klayo abro angkai cinogi kai tortongo जों je mani abo kahamni bagai nangai tongo akong nang believe khai orthat everything happen for good akok nang belakana bisas thang ang wanaya mungsang cinta kri hoito tinora 100 jona borok जों te borok bangna nangmani kintu angkai belakana positive ang positive way abo cinta khayo ang wan sugo e 100 jon obosrai bosli tamni bagi hinmale जों jokhon 2009 party IPF Tripura land chano apro gobang ma intellectual ni taraf theke bo buddhijibi ron taraf theke bo abno bengo khlaijakha ang tabuk phano muitomano chini ma belai kheno borom rujaknai chini maharaja Pradut Kishor ano ekdin phone khai kutugo tamni kutu adino chini party IPF tini taraf theke Delhi o jontor montor bskango Tripura land chanlaiei chinnongni gobang ma chini IPF tin leaders rok thangai Tripura land no Tripura land no rest nei andolon khalai tango on that time thik ajarao ani maharaja Pradut Kishor chao gita nang tam khlai tong chu kamara ang sap sakao haino sanja jarao ang haino rest khai tong ni saka engkai nang bono mebar ko somjani sakta kya nei sao kya wa